¿Sabes qué es esta pequeña bola de pelo? Es una cría de castor, y eso que parece goma que está mordiendo es, en realidad, su propia cola. Igual que un bebé se chupa el dedo para calmarse, los castores jóvenes muerden su cola para sentirse seguros. De pequeños son irresistibles, tienen pelaje esponjoso, emiten chillidos adorables y su cuerpo redondo parece una patata con patas. Además, son excelentes nadadores gracias a unas membranas que protegen sus ojos y fosas nasales bajo el agua. Pero aquí llega lo más curioso. Como los castores construyen presas con ramas, piedras y barro, si viven en una casa suelen apilar juguetes y objetos, intentando crear una presa. Aunque parezcan adorables, los adultos son muy fuertes. Sus afilados dientes pueden derribar árboles de hasta 40 centímetros de diámetro y a veces, incluso mueren aplastados por el árbol que acaban de roer. ¿Te gustaría tener un castor como mascota o prefieres verlo en la naturaleza?